Natural Samoa water, the taste of nature. Ia, silasila mai le tatou atunuu, o lena ua ee mai le Afioga i le Tama Aiga, le Afioga ia Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma le Masiofo, ia, i o la afioaga, aemaise foi lana Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, Susuga i le Laauli a le Malietoa, le ua tea Polata i Vao Fosi Schmidt, ia, i o latou afioaga. Tali ai le taunuu mai o le sa o lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tauaana, Le ia, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, aemaise foi o lona masiofo. Ia, lea pei e matau atu o lena ua taunuu mai le sa o lana Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo. Taunuu mai na o le sa o le Afioga i le i le Ao o le Malo, atu foi alii palu o le Malo aua foi le faafeaoina o lana Afioga mamalu i lona afioaga. Tapena ai le tatou faamoemoe. Tulai ma le faaaloalo le Afioga se i tatou tutulai o afifio mai le Afioga i le mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ia ma le Masiofo. Alasi uaga nei le le nuu ma le afioaga ou te iloa e faapena ia tele o vaega o le atunuu. A o lea lava e malu nai a tatou malo ia, i tatou fale ie ua maea ona tapenaina e le nuu ma le afioaga. Na ua tauau atu ia faasolo lana afioga i le Ao Mamalu, ia aemaise foi o le Masiofo. Taunuu foi ia saofaiga susuga i faafeagaiga, ia, feagaiga ia a le nuu nei o Vaimoso, lea ua taunuu ua taunuu ia, i le nei taeao aua le faamoemoe. Manuia ko faasee ane i Mulivai, ae se i tau faalalagu lava tia o le patiaga aua le vai i Fuasoa ma Faleata. Faitala le matavao, se tau faasoko lava le ulugiu aua le tau lapalapa. Se tau saili lava le fueafa aua lenei taeao ma le aso, leaga ua maualuga, ua matagofie ma ua mapupue. Fai mai o Samoa, e i ai ona matagi, e i ai foi ona vai matagi. Ae a tau akaaka, o matagi ola ma matagi e faitau i ai o vaipeau, ia o koga foi ia ma toelau. A o le Atua lava ia e tu matagi ola, e puipui malu i lo outou soifua ma so matou ola. Ne i aafia lo tatou sa, ia ua lava matagi vale o le vasa. Logo la i fanua e faaumo le tautai, aua o tala vaiola i le alofa ma le agalelei o le Atua, o mafua ai ona sapusapulagi upu o le atunuu. Samoa o le aiga ua uma ona tofi, o le atunuu foi ua uma ona manu faatiti, ma ua malepe foi le falealii o tupu aua ona tofiga, ia aua lava tupua maota ma malaefono. O le tonu lea o le taofi e leai lava se tautai e sagolegole ia i faiva ia. Leaga o Samoa, o le a mamala, o le ua foi faalagumaveave. Seu lea o se matou upu i le taeao ma le aso, fai ai lo matou leo faatauvaa. Afio atu le afioga i le matua ia Patauave. Lalakai atu fetalaiga i Noamatua ia Tomagaune ma Manuleleua. Le tapuaiga o la aiga aua le Aogamalie ma le Faleagafulu. Afio atu le Nofotama ia Melei ae tainane Matua o le Manuleleua aua Tifea ma Tuala ia ae tainane le Malae. Seia o matou faafeiloai ma faatalofa aua le siimai o lo outou fale siigata ua tumau aluga ai le aso ma le faamoemoe. Tele o se matou upu se i faafeiloai aua le paia faale-Ekalesia. Susu mai ma le afio mai o outou sa se tolu, aua faafeagaiga taulagi o le tatou nuu. Taitai foi lea aua le tatou sauniga i lenei taeao. Paia faale-Malo ma mamalu faale-atunuu. Si o matou faafeiloai ma faatalofa. Le mai o lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lau Masiofo. Lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lau Afioga le Masiofo Faamausili Leina. Matou faafeiloai ma faatalofa, ua le mai ma le afio mai o lua Afioga i lenei faamoemoe. Afio mai le paia aua sui o le Fono o Sui Tofia. Afio mai a lau Afioga le Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma lau Masiofo ia Filifilia. Ae tainane foi le afio mai o lau Afioga i le Laulu Tiatia Mapsua, matou faafeiloai ma faatalofa. Ua le afio mai o le paia maualuga ia te oulua o le Fofoga o le Sui Tofia, afifio mai. Seu lea o se matou upu, ua le afio mai o lau Afioga i le Palemia, lau Susuga Honorable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Smith, e faapea foi lau Afioga i le Faletua Tauanuu Faiga Tupea, faafeiloai faatalofa i le lua afifio mai. Faafeiloai foi le maualuga aua le paia i le aiga Minisita. Ia ae tainane foi le afio mai a lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota o Samoa, ia ae tainane sui mamalu o le Maota o le Palemene. Afifio maia ma tala mai au. Matou faafeiloai Ia, aua le tapuaiga a lau Afioga i le Matua Faiva, lau Afioga Pakeliki, ia aemaise lou aiga sa Malaga. A ua foi le ia ia tatou malo sisi mai fafo. Your Excellency High Commissioner of Britain, welcome to Vaimoso, talofa, malo soifua. Ia, o paia ma sa ma malu, aua le aso ma le taeao ne afua mai Atua, i le mauga o Mulinuu ma Sefalaka e whakaka i ai le susuga ia Lufilufi. Malie ma vai ko lau ua e kausiga a Tui Samau. Ia e kainage foi ua ausala le mauga. Ia faamemelo i ai le faautaga a Tumua ia Leulumoega. A au foi so matou vaivai, sopo lea i le moku Salafai. Ia matou faatulou i Fuifatu, Vaitupu ma Figao. Makia makia i Tuau, seia oo mai Vailoa. Ia, ae tainane ia Faletoi. O paia ma sa ia o oe Samoa. O lea ua mapuepue ai le alaalafaga o le tama a le fale ma le makua. Ia se afioaga aua lo latou lua ma aiga ma lenei nuu o Vaimoso. Matou manatu lea, ia, o paia faale-atunuu, o paia faale-Malo, o paia faale-Ekalesia, foi le viiga i le Atua, o tatou aulia ma le manuia i lenei aso ma le faamoemoe. Tofa le Afioga i le Palemia o le aso, ia, tatou te faafo'i ai le galuega lea ua outou silasila i ai, ia o le Maota o le Mau. Ia o matou manatu lea, ia, ma le uau ma le faaaloalo. Lau susuga Amosa ma lau susuga Faapea, ia Kogo ia Isitolo, ia, paia le aufaigaluega a le tatou nuu, lafo atu ia, tatou sauniga amata, ia, talosia ai le faamoemoe mo se laofie, ia e le gata i lea se i faafoia ai le tatou galuega, o lea ua maimoa ma silasila i ai Samoa ma le Malo o lenei taeao. Afai e le atinae e le Alii le fale, e galulue fua i latou o e atinae. O le tasi lea o faamanatu taua a le faisalamo. Mea uma lava e ausia e so o se tagata, fausiaina o se fale, fausiaina o se atunuu, o le fausiaina o se lumanai, e maua lo latou malosi ma taunuu le manuia pe a taunai i le Atua. O se valaau ina ia faalagolago ma le loto maulalo i le Atua, a o faatino ma le faamaoni o tatou tiute ma faiva o galulue ai. Taua na upu, lauiloa lenei a le tupu o Tavita. Afai e le atinae e le Alii le fale, e galulue fua i latou o e atinae. O faavae e tumau ma faavae e mausali, e le na ona o le poto, o le atamai ma le malosi faaletagata na fausia ai, a o le taitaiga, o le auai ma faamanuiaga a le Atua. O fale uma, o faalapotopotoga uma, ma malo uma, e mautū ma mausali ma lauolaola pe a ofoina atu lo latou soifua i le Atua. O le tatalaina o lenei maota, o lenei fale, taua o le fale o le mau, e le na ona tatou potopoto mai i le tatala o se galuega fou ma se fale fou, a o le faamanatuina lea o le tala faasolopito o le tatou Malo ma lona agai mai i lona tutoatasi, E le gata o le tatou faasinomaga, a o le taua o le faiga taulaga o outou tuaa ma o tatou matua ua fai i lagi la latou folauga. Aua o lenei Maota, se tasi lea o molimau taua i le faigamalaga o le tatou atunuu o Samoa. Mai tau iviga, mai tau tiga ma puapuaga i aso ua mavae, lea ua oo mai i tatala ai avanoa ma faamanuiaga mo le tatou atunuu ma le lumanai. E mafai e lenei fale ona faasaoina, puipuia ma tauaveina le tala faasolopito o lo tatou Malo, a o na o le Atua na te puipuia ma faamanuia mai le lumanai o Samoa. Taua foi lea o le manatu autu ua filifilia e le Malo e fai ma autu o le faamanatuina o le 64 tausaga o le Tutoatasi, Samoa ua tasi, o se amataga fou. Aua o le fale lenei ma le maota lenei, o le faatusa lea o se atunuu e tutū faatasi ma agai faatasi i luma i le lotogatasi i se amataga fou e ala i le taitaiga a le Atua. E pei ona valaauina e le Atua ona tagata i se olaga fou e ala ia Keriso, ua Ia valaauina foi lo tatou atunuu Samoa ina ia tatou savavali faatasi i le faatuatua o le faamoemoe ma le lotogatasi faatasi ma le Atua. Fai mai le Fai Salamo, Amuia le nuu ua atua i le Alii, o le nuu ua filifilia e ia e fai mona lava tofi. From the very first words of Psalm 127, the words, Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. It's a reminder that all human achievements, whether building a house, a nation, or a future, find their true strength and success only when God is at the center. It's a call to humble dependence on God while faithfully carrying out our responsibilities. Firm and lasting foundations are not built merely with human wisdom, human power, or human resources, but through God's guidance, blessings, and presence. As we come together today to officially open the Fale o le Mau, this is just more than unveiling of a building. It is a celebration of Samoa's history, our identity, and the sacrifices of our ancestors. So as we dedicate this space, we are reminded once again that the strongest heritage we can leave for our future generations is not just a beautiful building, but a nation built on faith, unity, justice, and service to God. As we proudly celebrate the 64th independence of our beloved country, we highlight its theme, Samoa United for a New Beginning. The Fale o le Mau symbolizes a nation standing together, remembering its past, celebrating its present, and moving forward in unity under God's blessings. Just as God calls his people into a new life through Christ, he is calling us all, and especially the people of Samoa, to walk in faith, hope, unity, and righteousness. As the psalmist says, Blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen as his heritage. May God continue to bless Samoa, her leaders, her people, and this new Fale o le Mau as we together move forward, united for a new beginning. E lelei mea uma ua iā Iesu gafatasi mai au ou te filemu so se aluega pule lou matai ou te loto atu filifili mai sasa e sisi foe. latou moomooga ma faamoemoega tama. O mea lelei uma lava matou te mafai ona faia, pe afai o lotolotoi ai lau afio. O so o se mea foi ma so o se faamoemoe e auai mai ai lau afio, na o mea lelei lava ma mea matagofie e tutupu mai ai. Faamanuia lau afio, lo matou Malo o Samoa, i ona taitai, tagatanuu uma. Le faamoemoe pe o le gata o lenei aso, a o lenei vaiaso, faamanatuina o lona tutoatasi, ia faamalumalu pea aao agalelei o lau afio i luga o i matou uma. Ia faamanuia foi a matou Malo faaaloalogia, ua e mafai malaga mai i so o se itu o le lalolagi, o matou auai ma mafuta faatasi, faamanatuina o le tutoatasi i lenei tausaga. Tumau i o matou luga uma ma lo matou atunuu o Samoa, ma lau fanau kerisiano o le lalolagi atoa, o lou manuia, o lou filemu, o lou alofa ma lou agalelei, ma ia mafutaina pea i matou e lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Mosa Rupena, sa ai ma le kaitaiga o le tatou sauniga, talaloia ai le tatou faamoemoe i lenei taeao faafofoga le paia o le Malo ma le atunuu, aemaise le tatou nuu i lenei taeao. Faafetai se taimi, o faafulu lea o le faautaga a Ugi ma Manuleleua. Faafetai la outou galuega faaleagaga i lenei taeao ma lo outou sao. Tatou faapea lea, ua tatou omai i le tatou polokalame, ia, o sina upu puupuu lava, ia, aua le talaaga o le mau, ia, ma le mau po o le mau lea. Alo atu ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Tama a Aiga Tuiatua Tupua Tamasese F, ia, afio maia mo lau saunoaga po o lau malelega, ia, i se talaaga, ia, o le maota lea o le mau, ia, o lona aoga seia oo mai i le taeao lenei. Fai malie upu se i fesoasoani atu ma le faaaloalo. O lena ua faafeiloai le paia o le taeao nei i le afio o paia faale-Malo, o le afio o paia faale-atunuu, o lena foi ua saunoa paia faale-Ekalesia ua tatalaina le tatou mafutaga i lenei taeao. Avea la o au ma sui o le afioga lena i Tuiatua e momoli atu ai sona finagalo e tusa o le tatalaina o le Maota nei. E amata lana, lona finagalo i faaupuga faapenei, Ina ne i mea ane ua galo. O le masani i sauniga e faamanatu ai e na maliliu i taua, po o e na maliliu i le sailiga o le tofi o le nuu, e matua le sauniga i upu nei, ina ne i mea ane ua galo. Ina ne i mea ane ua galo e le i maua fua le manuia ma le toafilemu o le atunuu. Ina ne i mea ane ua galo o le tofi o le nuu ma le saolotoga o tagata na saili i le toto maligi. Ina ne i mea ane ua galo ia tatou feau ma a tatou galuega, ia le sailiga Malo a tuaa ma matua. Ina ne i mea ane ua galo le alofa le mavae o le Atua. ina ia faia lenei mea ma faailoga ia te outou, pe a fesili mai a outou fanau i se aso e faapea, Pe se a ea le uiga o nā maa ia te outou, ona outou tali atu lea ia i latou, e faia foi nā maa ma faamanatu e faavavau. O ia maa e faamanatu ai le alofa o le Atua i lana fanau. E le gata i lea, e faamanatu ai le taumafai ma tofotofoga sa feagai ma i latou. E faamanatu ai le pulega saua ma tama'i sa feagai ma le nuu. E faamanatu ai le uluai tui o tama'i o Mose lea. E faamanatu ai le saua ma faigata na mafua ona ua puleesea le nuu. O ia maa e faamanatu ai le taatoafa ma le taavao. E faamanatu ai le fevaevaea'i. Sa faapea mai nisi, e māmā pulega saua i lo le faafitauli ua feagai nei ma i tatou. O ia maa e faamanatu ai le tofotofoga o le faatuatua o le nuu o le Atua, aua sa oo ina fai taulaga i ni atua ese. O ia maa e faamanatu ai le 40 tausaga o taase le nuu o le Atua. E mafua i se a ona tau faamanatu? Afai foi pe na fai mai le matua ina ne i mea ane ua galo. Ina ne i mea ane ua galo i le taimi o lo ua solosolo manuia ai le alofa o le Atua. Ina ne i mea ane ua galo tofotofoga ma nisi galuega fita matua na faia mo le sailiga o le tofi o le nuu. Ina ne i mea ane ua galo le alofa o le Atua e auala mai ina ua uluai taumafai tagata. Muamua ona tatou taumafai ona mulimuli mai lea o ana fesoasoani e mai lo tatou Atua. Ina ne i mea ane ua galo so o se mea lelei o le olaga nei, tatou te maua i le galulue ma le tali tiga. O le masina o Tesema i le tausaga nei, 2026, e atoa ai le 97 tausaga talu ona tupu le faalavelave ua tatou taua nei o le aso pogisa. Ma ua oo mai ai ia te au le lagona, ua ao ona tatou mafaufau le loto. Pe a fesili mai a tou fanau, pe mafua i se a ia maa. Ua ao ona tatou mafaufau i lenei aso i le tatalaina o le maota o le mau, po o le ofisa o le mau, i le matua o lau tautalaga, ina ne i mea ane a ua galo. Ina ne i mea ane ua galo, toeaiina sa taitaiina se i vae atu o le aloalii ma tama aiga sa taitaiina le mau nei. Ina ne i mea ane, masiofo sa taitaiina le mau a tamaitai. Fai mai ina ua tuliloa e Niu Sila ia taitai o le mau ae faapea le mau a Samoa i le vao, ae sa tali tamaitai e faaauau le agaga tetee. Sa taitaiina e masiofo lenei mau manino faamaumauga ia i latou sa tulai. E le gata i lea, tatou ia tatou manatua ai tofotofoga sa feagai ma i latou i le taimi o le sailiga malo. E manatua le aso pogisa. Faafetai i alo o Samoa latou sa faasuafaina, po o le malosi o le nuu, sa taumafai e laveai Tupuola Tamasese le alofa i le tolu. 11 i latou na uma le soifua i lea lava aso. Talofa e ia te oe, Tuimalealiifano, Sioaana, faafetai i le Atua na laveaina lou soifua, mafai ona faaauau ma Taisi Nelesoni ma isi taitai, le afioga ia Mataafa Faumuina Mulinuu muamua, le galuega a le mau na taunuu mai i le 40 ma le 50. Faafetai le tulai mai o Tupua Tamasese Meaole na faaauauina le galuega a Tupua Tamasese le Alofi le tolu ina ua masoe i le mau. Toeaiina nei, Tui, o Tuimalealiifano, o Tupua Tamasese Meaole, ae faapena ia Taisi Nelesoni ma Malietoa Tanumafili le lua, na latou faatuina ina ua ioe le Malo Aufaatasi o le a alo Samoa e saili lona Malo. Nai toeaiina la nei, sa feagai ma le fita, o lea ua tatou malamalama i faigamalo faapenei, e tatau ona malosi se faavae e faatu ai se Malo faapenei. E lua ni fonotaga a le Fono Faavae. Muamua, 1954, lua, 1960. O i tatou o le atunuu muamua o le atuvasa, maua lo tatou Malo Tutoatasi. E oo ia Niu Sila, o sa pulea i tatou i lena vaitau, e le i i ai sona faavae e oo mai i le aso. Ae a i tatou, te ua faafetai i le galuega fita, aua e ui i le tetee, ae ana le malolosi foi nai toeaiina ia, ia e le maua lava se tatou Malo Tutoatasi. E tele fita ina ne i mea ane ua galo. O le pine i le maota lea, le tofa na maua ai lo tatou ai. E manatua le maua pule, tatou te manatua Iosua, a ua le tatau ona galo ia i tatou Mose. Tatou te manatua ia e sa saili i le tofi o Samoa i tausaga o pulea e Niu Sila. Aua a ua le tatau foi ona galo ia e na sailia le tofi o Samoa a o pulea e Siamani. Aua e ui ina taumamaina mai ua na o se faatamā le Malo Siamani, ae le o se kolone Samoa, ae na silafia lelei e Lauaki ua pule esea Samoa. O le tofi o Lauaki ma e na lagolagoina lana mau, o le tofi o Samoa mai le Atua, ia pulea e Samoa Samoa. Ma o le taofi lena na mafua ai le tetee o le Malo Faakaisalika, ma iu ai ina auauna ina aunuua le tulafale ma nisi sa faauluulu i ai lena mau. Sosoo lea ma le mau i le 1926, lena ua faafofoga mai i e sa taitai i lena foi mau. Lenei taimi, tulai mai le maota lenei o le mau. Ia o tatou manatua e tele fita, e anoanoai fita, ae sa le i maluelue ai finagalo o e na sailia Malo, na saili le filemu ina ne i a mea ane ua galo. A tou afioga i lenei taeao, sa i ai a tatou uo sa lagolago le sailiga a Malo, le Leipa a Niu Sila, Pati o le Leipa, talofa e nai alii o le atu Maoli. le afioga ia Sir Maui Pomare, ae faapena le afioga ia Sa ia Sir Api Ranagata. E ui o laua o Minisita fitoitonu i le faigamalo sa pulea Samoa i lena vaitaimi, ae sa tulai e faaoo le tetee i le pulega sa fai ia i nai o tatou tagata. Lea la, ina ne i mea ane a ua galo, e tele ni tofotofoga o i luma o le tatou savaliga nei. A o le fesili, o fea ea ni maa faamanatu o le sailiga malo i le lototele, i le lē faavaivai, i le saili i le filemu? Lau Afioga i le Alii Palemia, vaeatu le afio o le Ao o le Malo, le vasega Sui Ao ma latou masiofo, se ua faafetai i lau faamaite e moni ai si o matou tamā uune. O matou, sa tapena aua le 100 tausaga. Ae ui i lea, se ua faafetai i lau tofa, o lenei ua tatou penei i lenei aso. Le Atua pulepule tetele, ua iu le finagalo o le Tuiatua, o le a tufa atu ia kopi o le lauga, ina ia mafai ona outou silasila i ai i le avanoa i totonu o Maota pe a maea le sauniga nei. Ma lou faaaloalo tele, soifua ma ia manuia. Tusa ai ma le talaaga foi o le tulaga i le mau i lenei taeao, fai ai ma sui aua le taga afioga i le Tama a Aiga le Tuiatua po o Kamisese Efi. Faafetai tele i lau afioga. So mai lea i le saunoaga autu aua le tatou aso. Valaau ma le faaaloalo lau afioga i le Taitai o le atunuu, lau afioga i le Alii Palemia i lau susuga Laaulialemalietoa o Lakaivau Fosi Smith, ia mo lau saunoaga lau afioga. O le a fata ia i mauga o ao, paia o le Atua Silisili Ese, e ou le tatou taeao ma le aso. Toa ia i mauga maualuluga paia o Samoa i ona tulaga faalupe. Ae faalepa ia i le tai paia o le Malo, aua le fesaaiga a Segaula i le taeao ma le aso. O lea ua maea ona tatou momoli lapalapa o Malo, o tatou ave le viiga ma le faamanu ma le faafetai i le Atua, ua taunuu le aso sa tatou momoo ma o tatou tatalo ia tatou faatasi i se taeao ula faapenei. Ua taliga foi i fialogo le malelega a le Tama a Aiga, le Tuiatua ina ia toe faatepa tatou i le auga o le aso ma le faamoemoe. Samoa, ia fifilemu pea. A ia aoga lou ola i lenei mea. Ina ne i mea ane ua galo le taua o le Maota ma le laueleele lenei i le talafaasolopito o le sailigamalo a Samoa. O se taotoga ia sa i le taeao, ona o ni ufi ua tutupu ifo i tino ma mauli ma le lagona, pe a tomanatu i le soifua faitaulaga a o tatou tuaa. Ou te muai ta ai le tootevai ma ou faapoi laau tuvanu, aua le paia o le tupua ma le malaefono, o le fanua ma lona tapuafanua. Tulouna ia Vaiala, o le Maota e afio ai le Tama a le Fale, lau Afioga Mataia, E afio ai le matua ia Patauave ma le Usoalii. Ua mamalu foi Tauvasa ma Malae, alaalatai oe Une ma Manuleleua, ma le mamalu e aogamalie ma le Faleagafulu. Ua paia foi le Pea ma Vaitagutu, e afio ai le Tupufia ia Faumuina, afifio Usoalii ma Tamapaa, afio ai le Tele ma Tanelevao ma Leota, maliu mai le Nofosa, faapea le Tauaitu ma le Saofaiga Atua. O paia foi o Faleata, aua le afifio o Tapaau ma Tama a le Fale, susu mai alo o le Malietoa, maliu mai lau Totofa, faapea le Puletua ma le Faiga, nofo a pule ma upu ia te oe Faleata. O paia ia o sa ma faiga o lea ua poto i Vaiala nei. Lea foi ua malutauee le paia o aufaigaluega totofi a le Atua. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, Amosa Reupena ma lou auvaa. Ua afifio foi le paia maualuga o le tatou Malo i ona tulaga faalupe. Afio lau Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lau Masiofo. Lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II. Afio lau Afioga i le Sui o le Fono o le Sui Tofia, lau Afioga Tupua Tamasese ma lau Masiofo. Afio foi le Afioga i le Laulu, aemaise le Vaasetolu Sui o le Fono o le Sui Tofia. Afifio le Malo mai fafo, Sui Palemia, Minisita, Minisita Lagolago ma le Palemene o Samoa. O paia na o Samoa o lea ua tulaga faalupe ma ua malutauee ai le aso i Vaiala nei, ona o le aso ua tatou omai faatasi ai, tatou te patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua i le faamanatuina o Lona Malo Tutoatasi. 64 tausaga talu ai, ina ne i mea ane ua galo. O le mau faavae a Samoa o ananafi e fau ai le aso, a o le aso e fau ai ananafi. E le toe talatalaina le taua ma le aoga o le talafaasolopito o Samoa ma lona tulai mai. A o tulai o tatou matua e asaasaina le gasu o le taeao ma le sailigamalo mo Samoa mo le lumanai. E ala le faamautuina o lona faavae faale-Atua, aua Mataniu feagai ma le ata faleu ma utuagiagi ma malaeola ma nafoaga. O le fatu lena na fau ai le faavae o Samoa, ia faavae i le Atua Samoa. Ona omai loa lea o tatou matua, se i faatu le anofale. O ai le anofale? O Samoa o le aiga. O aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma aiga na Tafaifa. O le aiga ua uma ona tofi. Ma e leai se poto, leai se vave na te toe suia ala ia. Ua taoto a o se alaoo e oo i le faavavau. O le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Palemene ma le tatou Malo, o fua vaaia ia tatou te manatu ai i le ogaeleele lenei. Aua ana leai le galuega lena ananafi, e leai le aso. O le a ou le toe autalaina le malelega a le Afioga i le Tuiaana, faapena foi le saunoaga a le Afioga i le Tuiatua, ua taoto a o se alaoo i latou uma o e na feagai ma le galuega fita o le fale lea. Ae tau ia ina faapitoaugafa se tala e uiga i sailigamalo o lenei vaitau. E momoli ai le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou afioaga nei, Lau Afioga i le Tama a le Fale Mataia, ona o la outou faautautaga oo ma le faautautaga tatau, na talia ai se valuvalusia o aa o le fau, ma avatu ai se tuualalo ina ia toe faatulai lava le Maota lenei, ina ia aua ne i galo i ola, ma ia aua ne i ufitia i nisi o fuafuaga ma mau fou. E leai se isi mau fou a Samoa ua uma. Ua uma le osigataulaga o tatou matua, soe i le ala ma taavao, ona o le sailigamalo mo oe ma au i le aso, ina ia aua ne i galo, ua tatou maua uli, ua tatou maua manu, ua tatou maua ula, ona futi lea. A o taeao ma aso faapenei i le faamoemoe o le tatou Malo, se i o tatou faatepa tupulaga lalovaoa o Samoa pe faafefea ona fai maa ia. Po o ai lea? A o la lana mea sa fai mo lou saolotoga Samoa? O le auga lena ma le faamoemoe lena o le tatou Malo. Faataua le osigataulaga o tatou matua, ma ia tusitusia ma faamaumau le talafaasolopito, ina ia mau ma ia tautino i tupulaga fai mai, o Samoa ua uma ona tofi. 20 tausaga talu ai, faatoa ou ulufale i le Palemene 2026. Sa ma mafuta ma le tama matua ia Patauave Etuale. Sa ma mafuta ma le tama matua ia Manuleleua Lalago Faatasi. Sa ma mafuta foi ma Aveau Niko Palamo. Muli ai nei le afioga ia Manuleleua Paletasala. O lau lava lea talosaga sa fai lenei 20 tausaga. Toe faatu le fale o le mau. Toe faatu le fale o le mau, ina ia aua ne i sola ma galo le mea na fai e o tatou matua, lea ua tatou sapi ai le fale o Punaoa. Peitai o le aso, ua pei o ni ufi e tutupu i le tino, ina ua tatou potopoto le taeao lenei, o lea ua faatuina le Maota lenei. Momoli ai le agaga faafetai tele le tatou afioaga aemaise lau Afioga i le Taitai o le tatou Fono Faavae Manuleleua Paletasala, ia mo le tofa na ae aua le faamaopoopoina o le tatou faamoemoe lenei. Tasi lava le auga ma le faamoemoe o le tatou Malo, ina ia manatua pea tala faasolopito, ina ia o tatou faamanatu ai le galuega fauao faupo e o tatou matua, ua iloa ai o tatou tagata faatauvaa i le lalolagi atoa, aua le sailigamalo na tatou tutoatasi ai e avea ma atunuu muamua o le Vasa Pasefika, tatou te faatulai lo tatou Malo Tutoatasi. O le ala foi lea, faafofoga tapuai mai a Samoa, toe faafoi ai lava e le tatou Malo le mea sa tatou masani ai pe a oo i le taimi o tatou tutoatasi. Fai le faamanatuga o mea sa fai o tatou matua, 3 aso. A ua alu alu lava, 2 aso, 1 le aso, afa aso. E amata atu nei mo le lumanai, ia tatou faataua lo tatou aso o le tatou tutoatasi. Nai le o nisi aso fou e toe faatu mai, aua o a isi aso fou, latou te le mafai ona faatusalia le aso lenei, le aso na tatou maua ai lou saolotoga e faavavau Samoa. ina ne i vale tuulima le faigamalaga mo le lumanai. O le ala lea o le matua tutuaai lelei o le tatou faigamalo, ina ia aua ne i toe i ai nisi maufou e faaulufale mai i le atunuu. 2016, na satia ai lau faigamalaga i upufai o Malo. E aso foi lena, na ou sau ai loa sui lou ie lea. O le faailoga o le tulai, ina ia faamanatu le sailigamalo a matua, ma ua avea nei ma toniga autu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ia mau i faavae o le Malo, o lou Malo Tutoatasi lea na saili i fea? Na saili i le sailigamalo o le toto masaa o tatou matua, ma mea faigata uma na latou asa ai le gasua o le taeao, ina ia aua, aua lava ne i galo i ola. E ia o le tatou afioaga nei, tele atinae taua tou te maua mai ma faamanuiaga i le maota lea. Uma foi ona tatou faasoa lau Afioga i le Tama a le Fale, ia ma le paia o le afioaga. O lo o tuufesili tupulaga fai mai po o a mea na tutupu, o a mea sa fai ai, o ai sa i ai. Aua ne i galo, aua e leai se tala fou ua uma ona faataatia le atunuu. E le toe sailia se matalalaga, pe toe fofola se fala, o i nei, o i nei lava na afua ai le sailiga malo a Samoa i le maua pule ma le paia ma le mamalu o Tulatoa sa latou asaina le gasu o le taeao. Le taeao nei a maea atu le tatou mafutaga lenei, ona agai loa lea i tai Tiafau e ave le faaaloalo a le tatou Malo i tuugamau uma o Tama Aiga, o e na latou faia le galuega, ua na o se pine faamanatu, ua na o ni moomooga mo lenei taimi, ina ia aua ne i galo latou taulaga na osi mo tatou, ua mafua ai ona tatou patipatia mo tatou maua lou Malo Tutoatasi i Samoa. Faatai so matou leo. Paia o le tatou nuu nei Vaimoso, tatala le avanoa, tatou faasoa. Nisi mea e faaleleia atili ai le maota lea, aemaise faamoemoega i le talafaasolopito tuufaatasi, ina ia maua mafaufauga aemaise mea lelei mo le agai mai o le tausisia o le talafaasolopito ma se archive lelei o le tulaga o le faamaumauina uma o faamaumauga sao i le amataina o le tatou mau. Alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso. A tuuama le fua ma tatala le filialii, faamanuia le Atua i mamalu faale-Malo. Faamanuia le Atua i mamalu o le tatou nuu. Faamanuia le Atua i le tala lea aua le aufaigaluega totofi a le Atua. O si fesoasoani laitiiti a le tatou Malo e tauala atu i le maota lea, $20,000. Manuia le faamanatuina o le tatou Sisigafua. Soifua ma ia manuia. Faatasi o kou ao se i momoli le agaga faafetai, tapukia ai le sauniga matagofie, saunoa ma pugapau ai le susuga ia Laauli o le Malietoa, o le Alii Palemia, o le Taitai foi lea o le Malo. Faafetai tele i lau Afioga i le Alii Palemia. O se taimi ona pau lea o le faamatalaga umi ma lelei ia e faafetai ai le saunoaga autu i lenei taeao ma le faaaloalo. Tatou omai i le tatou galuega lea, a o se tala i le galuega i lo outou faafofoga, ia o lea o le a taumafai atu ai le fetalaiga i le igoa matua ia Toma Gaune, Sa Vavalua ma le afioga ia Pakele Ricky Bernard, ia aua le faafoega o lenei galuega tele. Lau tofa le igoa matua, Toma Gaune ma le faaaloalo. Ua leva ona ou manao e tala ese le mea lea. Ioe, e mafua i se a? Leaga o le tulaga lao uge i lalo gea. Ae peitai, e musumusu mai le mauli o tuaa, e talanoa mai ia te au. E musumusu mai le mauli o Tuiatua Tupua o le na masoe i le mau. E musumusu mai le mauli o Migao. E musumusu mai le mauli o Tuia. E musumusu mai le mauli o Velo, aemaise tuaa o le tatou atunuu na saili malo aua le mau lea. A faapuupuu faalupega o Vaimoso, o Uge ma Manuleleua ma o la aiga. A talatala le aiga o Uge, o le Tuiatua Tupua Tamasese Efi, o le susuga i le Mataia o le Tama a le Fale, ma le matua ia Patauave, ma lou auga malie. O ona tulaga Alaoa ma Maota, Lalogea ma Vaiala. Aiga o Manuleleua, o ona matua o Toala ma Tiufea, o le Nofotama, le suafa ia Melei, ma lona Faleagafulu ma le Malae. Uge ma Manuleleua o le aiga e tasi. O paia o Samoa o le a ou le toe oo i ai, lea ua uma ona fola le tatou fala i le saunoaga autu, fetalai ai pe saunoa i ai le alii Palemia, ia ma le fofoga o le aso. Ae o le a fagatonu le malama ma vilitonu le ifi o Maina i le autu o le tala o le galuega lea. E 5 vaiaso na faatino ai le galuega lea. O le 5 foi lea o vaiaso e puupuu ai le Tala o le Tupe. Tapuaiga a aiga, le sao o le aiga Sa Uge i atunuu mamao Samoa nei, ma Manuleleua ma ona aiga, 183,200. A tuu i ai ma le fesoasoani a le Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese, 70,000. Aumai ma le fesoasoani a le Fono Faavae, 100,000. Aofaiga o le tupe na fausia ai le fale, 283,270. Se i matau ane. O le a ou le tolaulauina taitoatasi le maau ma e na foai i le galuega lea. Na pau lou manatu ma le autu o lea ua fausia le fale, o le a tuu i se faavaatele o tou suafa ma faamauina i tala faasolopito o le galuega nei, tou te silasila i ai i se taimi pe a oo ina ulufale i totonu o le fale lea. Ma o le fale foi lea, e leai lava se isi e pule, na o Uge e pule ai. Faafetai i kamupani ma pisinisi i le fesoasoani mai. Tuai Pika Ripley, Neti Sitoa ma le aiga, faatupeina o nisi o vaega o le fale, o tiles, fix, aemaise o tausiga o le aufaigaluega, le au kamuta, le aoauli ma le taeao. A faatupe lea galuega tele tele. Laulu Henry, Magi Restaurant ma le faletua ia Moana, masini sa faaaogaina aua lava le faamoemoe. Kamupani suauu a le BP, le afioga ia Samau ma le kamupani, sisiina o ivivi i luga. Seaga Philip Wen PPG o le Base Course ma Maavili. Rudy Naoa o le Ogeoge. Leoka ma le kamupani a le Takeout o moli ma totoga uma faaelekiseina o le fale. Le matua ia Kiufea ma le tausi ia Melagi o le business system, air condition, na ua uma ona faapipiina. Fepuleai ma le faletua o le leiina o le tiles ma le $1,000. Tuiatua Tupua Kamisese Efi ma le aiga Sa Kamisese, 70,000. Le Palemia ma le Fono Faavae ma le Fono Faleata, ia na ua uma ona faailoa atu le 100,000. O lau faafetai faapitoa. Si ou tama faaleagaga, le afioga ia Pakele Riki, e leai ma se isi e na te mafai ona fausia le fausaga lea mai aso. Peitai, o le tomai lea i le faifeau lenei, ua tou silafia galuega tetele. Le ala foi lea na faigofie ai lona finagalo, leaga e pei o se uso ia te au, ua loa foi le ma mafutaga. sa ma galulue foi i le galuega a ua pau lau faapakele. Faafetai Polofesa o le Akisi i le design-ina o mamagu, Aumua Auvaa o Falealupo, Fanoga Teofilo mai Falealupo ma lou atalii o Michael Sopoaga, lou atalii o Kolio Joseph Mikaele Uge, Launiu Kevaga Aviko ma le team mai Moamoa. Faafetai faapitoa i si ou aiga Sa Uge, le aogamalie o alo ma fanau o ou uso ma tuafafine, o ou tausoga ma latou fanau, sa galulue i le ao ma le po i le amataga o lenei galuega. Le tapuaiga a ou uso Pakele, Pakele Pekelo Uge, Brother Sefo, Dr. Pesamino i la outou fautua ma le tuualalo mai ia te au. Le tapuaiga i ana tama fanau a Vaimoso i atunuu mamao ma Samoa, a lea ua tu le faila o le fale nai Amoa e fai mai e lau i ula e pou i toa, ina ne i mea ane ua galo le toto masaa, tamasese le alofi le tolu, Tuia Vele ma Migao, o outou tuaa ma o tatou matua, sa faauguua ma sauaina i le sailiga o le Malo Tutoatasi, o le tatou saolotoga lea ua tatou i ai. Faaiu se faamatalaga, a taape le filialii, folau i lagi e mama Samoa ma lona faigamalo. Tama Aiga, Samoa atoa le Ao o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia, le Palemia ma le Kapeneta, Faamasino Sili ma le Vasega o Faamasinoga, Faauluuluga o Matagaluega ma Kamupani, soifua ma ia manuia lo tatou aso. Aitalafu o le galuega. No more aitalafu. E mafua ona ou fesili, faafetai tele lau tofa i le Igoamatua, ia, i le tala o le tatou galuega. Lau Susuga Laauli o le Malietoa, sa tatou feiloai ma le Taitaifono o le Fono Faavae o lenei itumalo, le Igoamatua ia Manuleleua, faatasi ai ma le Igoamatua ia Tomaga Uge o lou tagata, fai ma sui o le tatou nuu, se i faalogologo ia i le finagalo o lau Afioga i le Palemia. O lou finagalo ma lou naunautaiga ina ia toe amata ona fausia le fale lea. A o le lagona foi lea o lenei nuu ua fia tausaga o taumafai mai. Tele tausaga o taumafai mai, a ua alu alu le suaga o le vaatele, e moni lava o lea faatoa maua le taeao ma le aso. Mafua i se a? O le finagalo o lau Afioga i le Taitai o le atunuu ua afu ai le faamoemoe lea. O lau saunoaga ia matou, Uge Manuleleua ma Mataia, masalo a ou tilotilo i le galuega, ia, le iloa pe 50 grand, 50 grand o lau saunoaga lea. Matou savavali mai ma Leleua ma Uge i fafo, ou fai atu ia Uge ma Leleua, o le a se lua faafofoga i le finagalo o le Palemia, ae fai mai Uge, e le faia e Pakeleriki ni galuega 50 grand. Silafia mo tatou malamalama, o le faifeau lea, na o galuega e tai miliona ma miliona e faia. Ae ui i lea, e fai e le Atua vavega tetele. Mai le 50 grand o lau Afioga i le Palemia ma le tatou Malo, tuu i ai ma le 100,000. Ia, lea ua outou faafofoga i le aso, lea ua manino le Tala o le Tupe i le aso, lo outou maau ma le Mesia, o aiga ma le tatou nuu ua o mai masani ua oo lava i pisinisi, o lea ua tolaulau e le fetalaiga i le Igoamatua le latou maualuga o le latou maau aua le galuega lea. O le tala a Pateriki ia maua ma Uge, Uge ma Mataia, o le a ea le uiga o le fale lea? O le a le uiga o le fale lea? O mea uma, e tatau lava ona i ai se maa e faavae ai le faamoemoe. Mafuaaga lea. O lea la matou taumafai atu, tatou oo mai i le isi vaega taua lea. O le tala aloaia o le maa lea, o le finagalo atoa o lo o i le maa lea, o le tofa lea a le Afioga ia Pateriki o le matua i faiva o lenei galuega. Lagolago i ai ma le igoamatua ia Tomaga Uge, aua le faapalagiina o upu ia e pipii i le maa. Ia, e leai se matou sao ma Pakau ma Leleua, leaga e le oo le matou malamalama i upu ia. Ae ui i lea, valaau ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Masiofo, le Tama a Aiga, le Tuiatua Tupuatamasese, lau Afioga Filifilia Tamasese, afio maia lau Afioga, ia se i tatala aloaia le tatou maa lea, ona sosoo loa lea ma le okiina o le tatou lipini. Lau Afioga i le Masiofo, Tonu'u Malasi, se i fesoasoani ifo. Ia, a o afio mai le Afioga i le Masiofo, a maea ona susue le ufi o le tatou maa, ia, ona saunoa lea o le Afioga i le Masiofo i upu, ia o lo o tusiga ai i luga o le tatou maa, tatou media, se i vaai ifo le tatou malu faamolemole. Faafetai i le alofa o le Atua mo lenei aso. O upu ia e i ai le maa. Faapapalagi, in memory of our ancestors who fought for our freedom. Faa-Samoaina, e manatua ai i tatou tuaa na finauina le tatou saolotoga. Ia, se tuufaatasi o outou aao na ua outou faafofoga. Mulimuli, faafetai le Atua e manatua pea. Malo faafetai lau Afioga i le Masiofo. O le Tuiatua tusa ai ma le tala aloaia o le tatou maa. Malo faafetai tatou media, ia se i faavanoa ifo luma i ina o faagasolo le tatou polokalame. Tonu'u Malasi, ia maea loa ona tatou oo mai i le isi vaega taua o le tatou polokalame, le okiina o le tatou lipine ma le tatalaina aloaia o le Maota o le Mau. Valaau ai ma le faaaloalo i lau Afioga i le Masiofo, o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga i le Matua Faamausili Leinafo Tuimalealiifano, ia afio mai e matala mai aao mo le okiina o le tatou lipine. Le Afioga i le Alii Felela, Tulai atu i le ava ma le faaaloalo tele lava, vaeane le paia ua potopoto mai lenei taeao. E ia te au le agaga fiafia e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele i le afioaga nei, aemaise foi o e uma ua mafai ona fesoasoani i le faatuina o lenei Maota matagofie. O le mea e i ai le Agaga o le Atua, e i ai le saolotoga moni ma le fiafia. Ia viia pea le Suafa o le Atua i le fausiaina o lenei fale e manatua ai pea tuaa ma taitai sa latou sailia Malo, sailia le saolotoga ma Samoa. O le mea lea, Samoa e aua ne i galo, o Samoa mo le Atua, Samoa mo Samoa. Ia manuia tele faamoemoe o lenei aso. Ia, se i faatipati mai. Lau Afioga i le Masiofo, se i tatala ifo le tatou faitoa faamolemole lau Afioga. Ia faafetai. E tele le faaaloalo i lau Afioga, tusa ai ma le okiina o le tatou lipine ma le tatalaiga, ia, o le tatou Maota o le Mau. Ia, masalo i le taimi lenei, Valaau atu ma le faaaloalo le tatou faigamalo ma tatou malo valaaulia, ia, afifio mai ma tala mai i aao, ia lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia, le Palemia, Kapeneta, ia afifio maia. Tatalo atu le tatou nuu ma Samoa ua potopoto, e i ai se taimi o tatou pe a maea le aso. Faapea foi ma le tatou media faamolemole, ia onosai mai. E i ai lava le taimi tou te afifio ai i totonu, ia ona pue lea o ata, ia o le tatou galuega ua faapena ona faapaiaina i lenei aso. Ia, afifio maia lo outou paia e maimoa i le tatou galuega. Ku'uluga. Pule aiga i le tai. Vagana avea e kovana ta'u mai ea o ali'i la avea pe toe a ea pea. Tama sese a e lailoa i le taumafaiga o le maua Samoa. A o lenei ua matalaloa, a o fea ea le ausuetoa? Komiti o le mautalia le valaau, tusa lava pe faafolau. Tusa pe faafolau pe faaulitau, pe faasala e faavavau. Niu Sila e lou le migao, o Samoa ea o lou ataavao. O alu o le po atoa ma le ao, fesaea i solo i le togavao. Tumu ai la pule ono, tulaki mai ai se i sautau. Aua ne i e toe faalolo i upu fai a le tamalo. Aiga i le tai o le pua, ua atoa nei o Samoa, ua tofa i fale o le paia, i aiga ma latou tama. Aiga i le tai o le pua, ua atoa nei o Samoa, ua tofa i fale o le paia, i aiga ma latou tama. Pule, pule, pule ae, pule aiga i le tai, o lau tupe na pau i le vai, ailoga toe maua mai. E te wati po o fea te vagana avea, le kovana ta'u mai ea, o ali'i la avea, pe toe a ea pea. A o faagasolo mai le tapenaga o le taliga o le sua aua le paia o le tatou auvalaulia. Vaeatu le paia o le Faigamalo ma le Samoa ua potopoto. Ia, masalo o lea o le a tatou oo i le isi vaega o le tatou polokalame o fuafuaina e Manuleleua Mauge ia ma lenei nuu aua lenei taeao. Ia, lau fetalaiga i le Igoamatua Manuleleua. Ae ou te le i utufia le vaaiga mo i ai le Tuiatua, nai Mulinuu mo Ausala. O le tofaiga lenei taeao, paia o Samoa, o taoto o se alo. O lea ua tatou poto muli fui atu i afu nei Vaiala, afioaga o Susu ai le Tama a le Fale. Aua le afio mai i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tuiaana ma lau Masiofo, faapea foi le Fono a Sui Tofia, i lau Afioga i le Tuiatua Ua Kamisese, ia e faapea foi le Papa, lau Afioga Laauli. Tainane le mamalu o le Faigamalo i lau Afioga i le Palemia ma lou faletua. Tainane le mamalu o le Kapeneta a o Samoa ua potopoto i lenei taeao e molimauina le tatou galuega. O le mea lea, ia, e le tele se upu leleu e toe fai atu i lenei taeao, aua o lea ua manatu, o lea ua maea ona paelalo mamalu ma sa ma faigata o lenei taeao. Ona manatu lea, o le a taumafai e faapuupuu atu. O le mea lea, ia, alo maia, o le a se taumafaiga vaivai a le afioaga? e tatau pea ona oo atu se matou tala i lau Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Ua malo le tofa, pau lava lea o le matou faafetai, faafetai tele lo outou manatu mai, aemaise seleni paia i lenei taeao ua maau i ai le Malo ia ma le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, ia alofa mai le Atua, se taimi faaupu atu se faamatalaga, ae alo mai ia o le matou taumafaiga o le a alo atu. Muamua. Muamua. Moso. Faatu lea o lou iu. Tuimavave ma le aumaga. Tapena mai le fufakuku a tama aiga. Alu. Ia, ua foi. Ia, alo maia lau Afioga i le Tuiaana, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano, o lau faatamalii lea ua fou atu. Ia, o le sua faatupu lea ua fou atu. Fou atu le ama o sa. O lau faatamalii o le sua talisua, ia, o lea ua faatupe o le manupapalagi e $1,000. Tofutai lea o le miti o tamalii, faatupu i lau Afioga. O le tofaga lea i lau Afioga, Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii e le tauilo. O outou faiva alofiaao aua le tausiga o le mamalu o Le Ao o le Malo. Sao, sao faalalelei. Ai le maau. E momoli atu i le $1,000. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. Maualuga la outou faaaloaloga i lenei taeao. Lau Afioga i le Sui Tofia, lau Afioga i le Tuiatua, Pua Tamasese Efi, lau faatamalii lea ua fou atu. Faafetai le maau, faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii. La mua masau alu atu. Ia, sua, sua gaua moli atu. Magu papalangi au faaliukiupe e $1,000. Faafetai Faifeu. O le ufikai lea ua fou atu, toga lea. Sao. O le tofaga lea i lau Afioga. Lau Afioga i le Tuiatua. Faafetai faaaloalo. Ua lau kou kama kou ke faamemelo i ai. Tai lava. Ia, e momoli atu i le tiakusi lea e $1,000. Tao. Lea ua kakala le koga, koga maualuga aua lava la outou faalologa. Kai le faaaloalo. Ia, o le isi, le Afioga i le Sui Tofia, ia, lau Afioga i le Papa, le Laulu, ia, alo mai. Tai. Lau faatamalii lea ua fou atu. Tai le faaaloalo. Tai le faakupu. La mo msa lea ua fou atu. Tai. Thank you. O le faatamalii lea o i ai le magu papalagi faaliutupe i le $1,000. Faafetai, tai le faamama-avega. Ia, o le usikai lea i le koga lea. Sao. Ia. Sao Falalei. O le tofa lea i lau Afioga le Laulu. Sao. Sao Falalei o le koga e le soga kala. Koga e faamemelo i le atunuu lea ua kakala ona o lo outou manatu e aua le Sui o le Fono o Sui Tofia. Momoli atu i le $1,000. Kai le aao malosi. Kai le maau. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Susuga Laaulialemalietoa, lau Afioga i le Palemia, o lau faatamalii lea ua fou atu. La Momsa, fou atu. Tai, tai le, tai le keu. E usikai i koga lea. Lau tofa lea lau Afioga i le Palemia. Sao, sao Falalei. Faafetai le manatu i le Palemia. Ia aemaise o le faamaitea o mea e toe faamanatu ai ia history o le tatou atunuu. E momoli atu i le $1,000 lea. Thank you. Fai le faaaloalo i le tama o le atunuu. Lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Agalosa, ia, o le tofa lea i lau Afioga. Tai, tai faaaloalo maualuga. Sao, sao faalalelei. E momoli atu le teutusi lea. Ia, o le tofa lea le Afioga i le Hai Komisi o le Malo Peretania o lo o tatou faatasi i lenei taeao. Faafetai. Faafetai le tofa mamao. Faafetai le faautautaga i le afio o le afioaga. Momoli atu le teutusi lea. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Tuimavave ma Leaumaaga. Tulai. Ia faamaui le o la outou galuega. Faafetai. Faafetai. Tai, tai le paia o Leaumaaga. Tai le faamamaluina o lenei faamoemoe. O le Kapeneta. Ia, Seuamuli, ia, lau tofa Seuamuli, ia, o le teutusi lea a lau Afioga. Faafetai. Minisita. Manatu i le Minisita o le tiakono toeaina foi o le tatou motu tele. Ia, tofa i le igoamatua ia Ale, Vela Ale. Tai. Lau teutusi lea. Tai le faaaloalo ia King Ale. Ia, le Afioga ia Moefaauo, o lau teutusi lea. Tai le maau. Tai le faaaloalo. Ia, lau Afioga po o lau tofa Pauga. Tai. Tai le ao malosi. Lau Afioga Agaseata, ia ua fou atu lau teutusi. Tai, tai faaaloalo. Lau Afioga Laau Fausia Aiogo. Tai, tai le. Oiga. Tai le faaaloalo. Oi Masi. Ia, lau Afioga Masinalupe. Tai. Lau teutusi ua fou atu. Tai, tai le faaaloalo. Tai foi le manatu i Minisita o le Kapeneta. Lau Afioga o lau Fetalaiga Fesolai, Minisita o Faamasinoga, ia alo mai, lau teutusi lea. Ia, Foisala, alo atu. Ua uma tatou pe a? Sala lea ua valaau. Ia, faamalulu atu o sili e kuvale, pe i ai se isi nei pau le vaai atu. E i ai se Minisita o galo? Ia, lea ua i ai le Ofisa Minisita o Faamasinoga. Ua alu ia Fesolai lea ua alu. Ko le Minisita o Faatoaga, lea ua. Ia, le Minisita o Faatoaga. Fuimaono. Le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono. E i ai se isi ke ua pau? Ua maea le maota lea. Ia, o lea ua maea ia Afioga i Minisita. Ia, i liliu ane i le aufaigaluega. Lau susuga Amosa, ia, o le tofa lea i lau afioga. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Faafetai le manatu i le taitai o le sauniga. Sega, ua ku i luga o maa, ku i luga o maa le koga. Ia tusi lea, Ia, e $1,000. Tai, tai teu, tai nei. Ia, le susuga ia Faapea. Faapea Elia, Kofi e le Atua. Matagaluega. Tofa lea lau Afioga. Lau susuga i le tausi Matagaluega. Momoli atu le $1,000. Ave i luga o maa, ave i luga o maa e gaulei ai ke ua maimau koga. Lau Afioga i le Tiakono, lau susuga i le MCO, ia, o lau tofa lea. Le MCO lea mulimuli atu i tua, susuga i le Tiakono fai faalelei. Faafetai, faafetai le manatu i le tofiga foi o le Ekalesia. Momoli atu i le $1,000 lea lau le Tiakono. Faafetai le faaaloalo. Faafetai le pelega aua le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia e manuia ai mea uma tou te faia. Manatu e le toe faatelea sa matou upu i lenei taeao. O lea foi e vaavaai atu i le tatou polokalame e pei ona tuuina mai, o le finagalo lea o le Malo ina ia 1:30 itula le tatou faamoemoe. Ia, ona faapea lea o matou upu i lenei taeao, lau Afioga i le Tama Aiga, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo, faapea foi lau Afioga le Tuiatua, lau Afioga Pua Kamisese Efi, e faapea foi le Papa ia Lauu o le Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Alii Palemia o le Tama o le atunuu, ua malo le tofa. Faafetai tele i lenei aso, mea uma ua tapenaina ma le faamoemoe, aemaise le tapenaina o le faila lea pe ua tu mai, ia, e le tau fai atu. E masani le tupu i aga faatupu i aso faapenei. Malie. A lea ua e maau i le aso le Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa i le 20,000. Ona faapea atu ai lea o sa matou faamatalaga i lenei taeao. Matou te faamalulu atu ma asu atu vai malu i puega pe afai e le tau la outou silasila se taumafaiga a le Tama Aiga lena ma le Susuga i le Tama a le Fale le la toalua ma aiga. Ona faapea lea, ia alofagia e le Atua le tatou faigamalo. Ia sagai ane ai o le tai, aua o lo o faafeagai ai ma faafitauli o le olaga nei. A o la matou tatalo i lau Afioga i le alii Palemia, aua e te toe taga'i i tua. Alo i luma lou sa, faapea le faigamalo. La taputapuai atu ia Vaimoso i lou faiva. Faafetai. Ia alofagia e le Atua lenei aso pe a Faafetai. ape le tatou mafutaga. Ia agalelei le Atua. Le gata i lea, o le upu le ola lenei taeao, faafetai tele mo le lauga ma le tapenaina o mea uma. Ia agalelei le Atua i lenei aso pe a tatou malolo. Ia faatasi mai le Atua ia i tatou uma. Faafualoa e le Atua lou soifua, lau Afioga i le Tama Aiga, lau Afioga i le Tuiaaga, e faapea foi i lau Afioga i le Tuiatua ma oulua masiofo, tainane foi le Fono a Sui Tofia pei ona tatou auai i lenei taeao. Ia, ia alofa mai le Atua Pulepule Tetele, ia faapea ona to atu faamanuiaga ina manuia le Malo o le atunuu. Tapuai Vaimoso i lenei aso. Manuia tele le faamoemoe. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo fetalai Manuleleua. A se lea ua avea lou fofoga e fai ma tofa taumolimoli. Aua le afio o Tupua, paia maualuga foi aua le afioaga. Manatu lea a faatausilimea le siaga o Tautaialii, na faaifo lea o le lupe lele malie na ifo i le malae o le totoa. A faataupuea foi siufaga o Pesega e palefeagai ma le autia lologo, e masuiga malie ina ua toto le mutia nai le vaigaloa. Na manatu lea i lenei ituaso, o lea sa fetalai Uge i lenei taeao, ua leva ona manao e tala i lalo le mea tuai lea na i ai. Ae ona o le musumusuga a Mauli, lea na mafua ai na mau pea le toavae. Ae faapena foi le musumusuga a Mauli i le Afioga i le Palemia, ina ia toe faatu le faga, a lea ua tu le ala ma le mila ia. O le manatu aua lava e le faigofie tautiga o tama na latou faatinoa le faamoemoe. A lea ua poto ai Vaiala nei ona o le faamoemoe i lenei aso. Manatu lea i la outou faaaloaloga e le toe tele se faamatalaga a Masinalupe e alofa atu. Ua leva ona fuafua le faamoemoe. Ua leva foi ona outou tapena, aua le afio mai o le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, le Afioga i le Alii Palemia, faapea foi le Kapeneta aemaise o le tatou Faigamalo. Le susu o susuga i faafeagaiga taulagi, gogogi manu aua le manuia o Samoa mo a taeao. Lea ua tepa i ula ua tagai i ula. A se lea ua mata mioe pe fetalaiga nai Aleipata. Ua mata fiavai le sa faamatuainu nai Saufaiga. Lea ua faamua le oa e pe fetalaiga le tamaitai o soo i alo nai le Maimauga. Faamalo faafetai la outou faaaloalo. Lea ua papa Pumuai ua papa le fali, ua fali le papa, aua lenei aso ma la outou faaaloalo maualuga. Ona faapea lea o se faamatalaga i lenei taeao, o lo outou faatamalii e $2,000. Faafetai. O le tofa i lena itu o le afioaga e $3,000. Faafetai. 5,000 lea ua tuu i le siaki lea o le a molimoli atu aua le maau. Faafetai. O le 20,000 Manuleleua ma le paia o le afioaga lea sa saunoa i ai le Afioga i le Palemia, e oo mai nei e le i 12. Faafetai. Ia, maitau mai. Uge, o le lafo lea, o lou lafo lea e $1,000. Faafetai. O le faamauina o lou tootoo e $200. Malo faafetai. Ia, o le tatalo, le Afioga i le Taitai o le atunuu, Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa, ia alofagia. O a mea ua faagaogao i lenei aso, le a lo outou gapatia na feagai ai aua le galuega lea, toe faatutumu atu e le Atua i ona i lona sosia e tele. Manuia Tapaau ma Aiga, manuia le faautautaga Uge ma Manuleleua, le lavaloa o le tatou afioaga, ia manuia i le alofa o le Atua. Ia, malo, uma a matou upu ma le faaaloalo. Liu mai lenei itu, alofagia le Ao o le Malo ma le Masiofo. Sui o Fono a Sui Tofia ma o latou faletua. Le susuga i le Palemia, Laauli a le Malietoa, aemaise o le Kapeneta. Ia, faafeagaiga ia e alaala atu. Manuia foi le alofa ma le agalelei o le Taukapaau. Soifua. Masina, nga lau fesili, o mea o tupe e tau e misa ai tagata. O uge e ona le mea lea na sau po o au. O le lea ua le tua keo foi lo le galo ia oe au se tatou feoai faatasi. O le tootoo lava lea, o lea e tau fesetai lava o le o le tiakonotoaiga lea. O lea ou te iloa, o le ta mafutaga ua leva. O Manuleleua lea e tu ma le tootoo. O lou lafo lena, $1,000 ma le faaiuga o lau fetalaiga e 200 tulou. Kai, ia, faamalulu atu o lea ua maua se tasi o tamā aoga o le atunuu i le taumafaiga o mea ia o sitiseni faatautau tagata matutua lea pei ona faamanuiaina ai lau Afioga Agae Afa Agae, ia o lau tofa lea ua maua atu o lea e te alaala i nei. Faafetai le manatu mai ia Agae Afa Agae. Ia e momoli atu le teutusi lea ma ia malosi pea le finau i lau Afioga aua le faafeagai ai ma le taumafaiga o le visa free foi lea mo tatou uma, ia sao na mea mo Samoa, ia aemaise foi o lo o faapito e aafia ai ma le Pasefika. Lau fetalaiga le Atuavao po o Masinalupe, ia, o lou lafo lea. Faafetai Manuleleua. Ia, o le tualafo lea ma le lafo tanoa. Tai, tai le faaaloalo. Ia, ona faagata ai lea o matou upu i lenei taeao, agalelei le Atua i le toe taliu atu, ia tuli aunoaina outou i le mana o le Atua e tusa ai ma upu o lenei taeao, ia aua foi ne i galo ia i tatou lenei faamoemoe pei ona tatou mafuta ai, e toe fafagu mai ai i tatou o tatou tuaa, o e na asaina le gasu o le taeao, ma o lea ua fā i lagi, a o lea ua tatou toe faia se fale fou e faamanatu ai pea pei ona finagalo i ai le Afioga i le Alii Palemia, ia o se tofa i lenei nuu. Ia, ia manuia tele le aso. Amen. Manatu o lea ua fetaui fola ua saunoa lau Afioga i le Minisita, fai ma fofoga aua le paia maualuga lea e mai. Fetalai foi le tofa i le igoa ia Manuleleua e fai ma fofoga aua le taumafai atu o se faatupu ma se faaaloalo aua le afio mai ma tala mai aao o lenei taeao. Manatu lea, ia, valaau ma le faaaloalo lau susuga Amosa le paia o le aufaigaluega, se tatou tatalo e faamaea ai le tatou aso. A uma loa le tatalo, ta atu le tatou fana taavili, taualuga loa le tatou faamoemoe Afioga i Masiofo, o le Ao o le Malo, ia faapea foi sui o le Fono o Sui Tofia. Ia, lau susuga Amosa. Aemaise o lo matou atunuu atoa, o lou manuia, o lou filemu, o lou alofa ma lou agalelei, ma ia mafutaina pea i matou e lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Ia, faafetai i lau susuga Amosa, valaau atu ma le faaaloalo lua afioga i Masiofo o Tama Aiga, ia afifio mai a lua afioga e taualuga le tatou faamoemoe, ia ua maualuga i lenei aso. Vaimoso, hei hei! Hei hei! Malo, ia, fakavili. Till I lost the. Natural Samoa water, the taste of nature.